Chwng tabuk phai tongo. Chini yang Narachandra para chini kisa khe hamya wngjaknai khwnalai. Tabo lama bo khe obostha kharap, chini bike bo se kisa thong rijak khlaijak ba. Borai wnglai na sadai. Tabo abo joto se khatang kai tongo. Khatang bo, khatang bo mela longmani, thong bo mela sa nai. Yang rasta bo mela, abo la rasta bo chaya bai, aro cycle bo kisa chago, yang bo naidi. Lai tini ni video ang onek din ni pore video khlaimani, tamoni lai ani prai ek mas rok wngkha video rok khlaima jakya, swnamma jakya tini jemon jera rog rogi podre porbo hamya rok bo khnajak, tamoni hinlai ani bo khub dukhu bisoi, tamoni hinlai ani family bo keha rogi manjak, ani wife just khaklap chini ok bisingo bat phaijak, khub bhagyo bala ani bo, bini bagwi ang bo ani poribar bo sukhi santi kwrwi hwnwi ang bo baire okhorni khub osubida wngjak bini bagwi. Tabuk motamuti susto wngkha bhagyo bala. Tini ok bisingo podre bo hamya rogi rok kapha hwnwi chwng derai rok kothoma. Tachara khub danger rogi, bat thaijak pho ok bisingo. Khub mane Ishwar se chwngno bachai sio hwnwi ang khama kha. Halai tabuk ani wife to motamuti family to motamuti choliha. Bini bai tabuk ang nongno twrwk twrwk video phunuknani hwnwi yapri sejak. Nongno tini ang video phunuknai borai position tini chini tete keha yang Narachandra para o. Ekdom para last dige bongni nok sida thang tongo chwng nongno phunuknai bini rugino borai tongmani. Chwng tabuk phai swbaijak chini takhukni dwrwi. Bini nok rok bo obostha khub naidi. Khub kosto khlai tong jaga. Nang srai srai khlai phunuknai tabuk. Ote. Yang tiya phai soro phai di tete na. Ni yang swkang tiya laga di. Bo cheng dre phu lum boti lum. Maha bo wngya. Maha bo wngya. Kasa kumuk rok wngya no. Maha bo wngya. Ni kasa khle ma wngya no. Bara se. Thui, thui se hwnna bo. Kati kharap tongdi tongtru dagla hwnna. Ye. A thusi thuo bo ba. Thusi thuo. Doctor tilang jak de. Nui nani lai. Operation khlai jini sabole. Brani doctor. Santi Bazar o. Santi Bazar o. Operation khlai di hwnna. GB khno di, GB khlai di hwnna. Doctor je si awo de wai tilang man Santi Bazar. Kala kharap ya no. Borok ang bo kharap. Kharap ya ba. Kharap le borok no manai khe borok manai di ba nai di ba kosto tong bini ta. Kharap ya ba. Ekdom aro. Chwla bwswkno tamo mung? Sahid. Sahid Tripura. Kwchang kwchang tongkhe nwng bo. Bo ta kosto manjak gari ba. Maha bo samya onse nini le. Kwchang kwchang tongkhe. Doctor ni bithi rok charwi nai da. Boti rok. Nwng bari ong di tilang na o harai tong kho tilang. Harai tong kho. Bwswk mas rok, bwswk bwswk rok, abo mas rok kahala o rugi rok mani ong mani. Rugi rok mani lai ek mas rok tong dere. Ek mas rok? Ek mas rok jara. Tan mas rok kadar to mantre. Tan mas bolte bo tan mas. Sapli no. Jibit lang la, ta se operation khlai thangnai to ani rang nangnai na. Kwbangma rang nangnai. Doctor se ka na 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 da da rang se. Tung ya doctor kono ni sa. Tete no gam khlai lagra di video. Khub khairok susu. Ong tong tela ha. Akal gamma. Kharap je no. Borok gamma. Tani yak bo mo tani khlai tong do. Na gam, gam. Gam se yak bo. Mugo mwnwi aro gwdna bo rakya le koro chai mas kaha koro ros khlai jeriba. Ang koro hwnkhe jeri hwnkhe le bo ma. Bo bo saya. Rang ni bo. Mugo mwnwi ya berok. 2 mas kaha naimano musu mwnwi ya. Ata rak thwk rak ya thwk bini tamo se abo phaila to kisu. Bini to somosya se wng phaila lai ba. Mwnwi nai tei kwrap nai di sama diya phle chwng. Ai jadi ba. Ata operation khlai lai chwng rang kwbangma na na. Kwrwi nukhung tongjak ba. 40-50 nangnai hinwi sa. 40-50 nangnai hinwi sa. Rang lai khwak kwrwi. Rang khai rang khai khai je khai nai ma tong. Toni bisi tong. Tete ni position ang nono phunukani hinwi samani. Khub uanamasingcha rugi ta kwrwi nukhung tongjak ba bo bo operation rok khlai thanglai 40 ni niche to phaiglak, 40 ni saka se thanglai ba. Tamo khlai chwng bono bachirani. Bini bai bok nokphang rok, guardian rok samya phabna ang phabna ma koisinai, tamoni hwnle ani bai ni bagwi. Jera chini video no naitongnai rok, borok no koya ang. Ja mansa kisa chuba mahala hamnai, tamoni hwnle boni poribar bo khub nukjakya. Tamo khlai thai oboni bo chubalai chwng chini Tiprasa rok chwng akai lai ma thalainai. Lai tamo kwrwngno sinai joto bo nuhornai chini video ni bisingtwi chwng bai kwrwi mananai ar contact number bo ang bongni rwi rwnai video ni bisingtwi. Lai chwng video bo aswk log rwmaya ani tini ar kwrwi habo thathai tongmani ba ang siro cancel khlai tini rwma phaiya hoito ang siyang pa thamano. Lai chwng video ni last digi thalai siyano, lai ang ani tete ni bagwi ang ja mansak tini ang rang 500 taka rani hinwi phaijakjak. Tini tete ni bagwi lai ja mansak chwng 10 tiya 20 tiya ja mansak chwng chubalaima lai hamnai. Ang tete ni bai mana nongmai yak bai khna da. Moha chini takhuk Sanjit ni nok nukhung. Tini bo masa tham tongjak. Khub kwrwi nukhung ni borok tini tete sahid ba 4 mas ni chwrai. Khub rugi gorjama bai manjai tongkha. Tamo rugi hinthai bono uanamasingcha. Mane joto bo nui mankha chini tete sahid ni samplik pa hinma, mwkthang pa hinma, kwbwi pa hinma, nokno kaisa khe phunukjak ang. Lai jera maya gwnang rok chini video twi kwrwngwi nok chubani hinwi chubama ang tini tete sahid ni bokhorni number no rwi rwnai. Nok o number o jogajog khlai manani halai chini video aswkno wngsinai, jotono hambai.